Сергей Меняйло архайдта сӕрмагонд ӕмбырды, амыдта йӕ Уӕрӕсейы президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Цӕгат Кавказы федералон зылды Юрий Чайка. Хицауады уӕнгтӕ ӕрдзырдтой ахсджиаг фарстатыл, сӕрмагондӕй бынӕттон хиуынаффӕйады куысты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕныныл, бархионты змӕлды проекттӕ ӕххӕсткӕнынадыл, уыимӕ фӕсивӕды хсӕн граждайнаг хиӕмбарынад гуырын кӕныны мадзӕлттыл. 2000 фыццӕгӕм азы фыццӕгӕм июлӕй Уӕрӕсейы райдыдта контролон цӕстдарӕн архайды реформӕ. Уый хорзырдӕм хъуамӕ сахада Цӕгат Кавказы экономикӕйы рӕзтыл. 2002 азы Конституцимӕ цы ивддзинӕдтӕ бахастой, уымӕ гӕсгӕ бынӕттон хиуынаффӕйад ӕмӕ хицауады уӕнгтӕн фӕзынд ӕмархайды ног гӕнӕнтӕ. Бӕрнон кусджытӕ ма дзырдтой федералон центры проекты тыххӕй. Арӕзт сты адӕмы царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Бархионты змӕлды архайдыл дзырдтой хицӕнӕй. Цӕгат Кавказы федералон зылды бархионты нымӕц у 400 000 адӕймагӕй фылдӕр. Хъӕуы сын аразын ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ ӕмӕ инфраструктурӕ. Ӕртӕ азмӕ Цӕгат Кавказы бархионты ресурсон центртӕн радих кодтой 83 милуан сомы. Ӕмбырды кӕрон Юрий Чайка бабар кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнын модернизацимӕ уӕлдай ӕргом аздахын.